Na, ubahulop sa pide, na sa pide motor ko beheri, lawan hanyar pang niger niya, manjer sa pide niya, jer sa pide motor, itek ka, ha? Gedi bangaran sudat lanjur behulop, mau kademaw, ay supan sudah ako mambulikatan. Pas ko itihi-itihi sa nakain sa kalinya, kadesama loan sa pide motor ko ng tadahulo, ampun ko tadahulo berentay, nenang ini kada berentay, takuliling ako may tihiman, na andak niya rantay kadede. Radyan ampun po di muka sa lingar niya, ini ka na pa di belakang nakabuntot sa lingar. Handak manyalingar ngali banget, among kada standar dua dulu dinaikatan, kada ampun ko beheri, nyaman ampun ko. Lawan tulang standarnya, amun kada dilipat ke atas, kada mau hidup. Di gede aku berhurap kayak ini. Nye.